Dyma weithdy bach sy'n dangos sut i wneud mynyddoedd lliwgar ag abstract sy'n addas ar gyfer plant ag oedolion. Dych chi angen 2 ddarn o bapur, spray dŵr, kitchen roll, y brysio powders yma, PVA neu Pritt Stick, siswrn ag unrhyw beth arall sydd gennych chi fel pensilia, crayons, pastelau, felt tips ag unrhyw bapur scrap. Y peth cyntaf ydych chi'n gwneud ydy rhoi y brysio powder ar y 2 bapur. Mae'n syniad arbrofi efo y brysios gyntaf, achos mae ganddyn nhw enwau reit posh. Felly mi fyddai'n rhoi enw chydig bach mwy syml ar y powdr yn enwedig os dwi'n gwneud hyn efo plant. Mae'r brysio yn dod oddi ar ddwylo ar ôl lot o sgrwbio, felly mi fyddai'n rhoi menig recyclable ymlaen fel bod o ddim yn steinio fy nwylo. Dwi hefyd yn rhoi tylla bach ar dop y brysio fel bod nhw'n debyg i halen a pupur, sydd eto yn neud pethau lot haws os ydych chi'n gwneud hyn efo plant achos ydych chi ddim eisiau fo i fynd i bob man. Felly y cam cyntaf ydy rhoi chydig o bob lliw ar y papur. Felly mae gennym ni oren, gennym ni melyn, bach o goch, glas. Trio cael amrywiaeth o liwiau gwahanol hefyd. Gwyrglas, gwyrdd. A dydych chi ddim eisiau gormod chwaith. Ac be arall gawn ni? Lliw lemon. A wedyn, da ni yn sbreio chydig o ddŵr ar y papur. Dwi'n medru adjustio top y spray, felly dwi'n gwneud yn siŵr bod o'n chwistrellu'r dŵr yn ysgafn fel bod yna ddim llwyth o ddŵr yn dod allan. Dych chi rili ddim angen lot o ddŵr. A wedyn, dwi'n dechrau sbreio. A gweld sut mae'r lliwiau yn llifo i mewn i'w gilydd ac yn newid. Dwi wedyn yn cymryd chydig o kitchen roll ac yn blotio fo chydig bach, jyst fel bod yna ddim gormod o ddŵr a bod o'n sychu'n gyflymach. Dwi wedyn yn gallu ychwanegu chydig o'r powdr, so chydig bach mwy o goch, melyn, oren y fanna. Jyst adio chydig bach, jyst i wneud o chydig bach mwy intense. A dyna ni. Wedyn, da ni'n rhoi hynna i'r ochr am chydig o oriau nes bod nhw'n sychu. Da chi hefyd angen rhoi y kitchen roll da chi wedi ddefnyddio ar yr ochr hefyd. Dyma ddau nes i wneud chydig o oriau nôl. Ar ôl iddyn nhw sychu, nes i rhoi amlinelliad o fynydd mewn pensel. Outline o fynydd, crib goch ar wyddfa, ond yn amlwg mae croeso chi'n wneud mynyddoedd dychmygol, dio ddim yn gorfod bod yn unrhyw fynydd penodol. A rwan dwi'n mynd i'w dorri allan yn ofalus. Rwan bod y torri wedi cael ei wneud, dwi rwan yn bwydo fo ar y papur. Wedyn dwi'n defnyddio gweddill y papur a jyst rhwygo fo i wneud chydig bach mwy o greigiau. Felly, ella dewis y darn sy'n chydig bach fwy diddorol. A jyst adeiladu rhyw fath o collage. Fedrwch chi hefyd adio chydig o ddarna o bapur lliw neu papur scrap. A dwi hefyd yn mynd i ddefnyddio y kitchen roll nes i ddefnyddio i blotio y papur yn gynharach. Felly jyst rhwygo hwnna.
PVA achos mae o yn sychu yn glir, cofiwch. Just adeiladu benno. A dyna ni. Da ni jyst yn disgwyl chydig o oriau eto rwan i'r PVA sychu, fel bod ni wedyn yn gallu mynd ymlaen i weithio ar ben y papur efo chdynyddiau eraill. Rwan bod y PVA wedi sychu, y darn ola ydy gweithio ar ben y collage efo dynyddiau eraill a thrio gwneud i'r creigiau a'r mynyddoedd sefyll allan yn fwy amlwg. Dwi hefyd wedi adio chydig o disio gwyn a'r gopa'r wyddfa sy'n gwneud i'r mynydd sefyll allan chydig yn fwy hefyd. Felly, rwan dwi am wneud chydig o dynyddiaeth a marcia ar ben y collage. Dwi am ddefnyddio pensil siarcol, felt tips, pastelau, pensilau lliw a dyfr lliw. Pensil gyntaf a jyst chwarae gwmpas efo llinellau gwahanol. Rhoi chydig o bysgod i mewn. Pensil siarcol. Pensilau lliw. A trio iwsio lliwiau dych chi ddim fel arfer yn weld yn y mynyddoedd. Jyst i wneud o chydig bach mwy lliwgar. Pastelau olew. Pastelau sialc. Felt tips. A dyfr lliw. A jyst trio gweithio o'r cof hefyd, fel bod o'n rhywle chydig bach mwy dychmygol. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i adio chydig bach mwy o collage. A dyna ni, collage o fynyddoedd abstract lliwgar. Gweithgaredd bach gret yn lot o hwyl a gret i ddysgu sut mae lliwiau gwahanol yn gweithio fe'i gilydd ac ymarfer sgiliau collage ac arbrofi efo deunyddiau gwahanol. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, croeso i chi gysylltu i gael y link sy'n gwerthu y powdwr brysio neu unrhyw ddefnyddiau eraill. Diolch yn fawr.